Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав ассамблейи авӑн уйӑхӗн 17-мӗшне Пӗтӗм тӗнчери пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунӗ тесе йышӑннӑ. Пациент пирки информацие упрани, медицина хатӗрӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ, больницӑри йӗрке ҫак енсене пирӗн больницӑсенче мӗнле тытса пыраҫҫӗ, паян Сывлӑх сыхлав министерствинче каласа пачӗҫ. Кирек мӗнле медицина пулӑшӑвӗ те пациентсене сиен кӳме пултарать. Пӗтӗм тӗнчери пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунӗн тӗп тӗллевӗ ҫынсен пӗлӗвне ӳстересси, хӑйсен сывлӑхне упрама, вӑхӑтра тухтӑр патне кайма хӑнӑхтарасси. Пациентсен хӑрушлӑхӗсем пирки Чӑваш Республикинче питӗ нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Пирӗн пациентсене каласа памалла хӑрушлӑхсем пурри ҫинчен. Вӗсен сывлӑхлӑ пулсан та хӑш-пӗр эмелсенчен сывлӑха сиенлетме пулать. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн паянхи кун пӗтӗм халӑхпа пӗрле мӗнле сиенлӗхсем пулма пултараҫҫӗ ҫинчен каласа парса ҫак сиенлӗхсене малалла мӗнле чакарса пымалли ҫинчен эпир паян тӗлпулу ирттертӗмӗр. Тухтӑрсен ҫынсене сипленисӗр пуҫне вӗсен хӑрушсӑрлӑхӗнче тӑрӑшас пулать. Ҫавӑнпа эпир санитарно-гигиена йӗркисене пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Чирлӗ ҫынна эмел ҫеҫ мар, больницӑри лӑпкӑ лару-тӑру та, тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсен ӑш пилӗк те сиплет. Ку та хӑрушсӑрлӑхӑн пӗр пайӗ. Шупашкар хулин пӗрремӗш клиника больници ҫумӗнче вырнаҫнӑ кӑнтӑрлахи сиплев стационарӗнче чӑнахах та ӗҫе парӑннӑ, тӑрӑшуллӑ, профессине пӗлсе ӗҫлекен врачсемпе медсестрасем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем кашни чирлӗ ҫыннах ӑшшӑн тарават кӗтсе илеҫҫӗ, сыватаҫҫӗ. Ватӑ-и, ҫамрӑк-и, пурне те ӑшӑ сӑмах каласа савӑнтараҫҫӗ. Кашни ҫын патне уйрӑм пыраҫҫӗ. Ҫакӑнта ӗҫлекен специалистсене, хӗрсене пурне те чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗншӗн ҫавӑн пек тӑрӑшнӑшӑн. Пӗтӗм тӗнчери пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунне пӗрремӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл медицина ӗҫченӗсене те, сипленекенсене те пӗр шухӑшлӑ пулса больницӑри лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.